Wir sind ja jetzt auch auf TikTok, das ist mega jung. Wir sind eben auch immer noch ein bisschen jung. Genau. Manu, seine Kinder sind jetzt drauf und so, jo. Und mit dem weißen Bart, saugeil. Und wegen dem sind wir jetzt am Üben von einer Choreo für ein Tänzchen. Take That, nein, TikTok. Nein, ja du. One time alongside JW. My bestie and your bestie sit down by the fire. Nicht schauen. Your bestie says she want parties, so can we make these flames go higher? Talking about hey now, hey now, hey now, hey now. Aiko, ane. Chucking more fina, anane. Chucking more fina, ne. Ja, stell jetzt gleich ab. Yeah. I'm so pretty and he like that. When he beat it up, he deep inside that kitty cat. Kitty cat, losing focus like it's Fetty Wap. Now where he at? 'Cause I'm tryna. Ja. Ah, der kommt ja. Hallo zusammen. Hey, wir sind Wir sind wieder in der Hood. Ja, voll da dabei, auf TikTok. Wir sind. Nein, TikTok heisst. Auf TikTok. Ja, wir sind jetzt wirklich erstaunlich schnell da echt zu so TikTok-Stars mutiert. Also allgemein, Social Media ist bei uns Ja, die Challenges machen wir alle recht. Challenges. Challenges, merci, machen wir so ein bisschen nach. Und ihr könnt jetzt eigentlich da unten in den Comments Ja, könnt ihr so Post-it rein tun. Post-its, die gelben Zettel. Wenn ihr wünscht, welche Challenge sollen wir nachbacken? Oder Ja, also es wird cool, weil wir werden mit unseren Beiträgen nachher recht viel Bellweis haben. Nein. Und man nein, Ansichten. Ja. Views. Views, genau, Views, oder? Check, check. Ja, und dann werden wir echt grosse Influencers. Also schreibt ihr, was wir machen, wir machen es. Wir können alles. Hey, was schläft? Hallo zusammen! Hey! Da sind wir wieder, eure Tuk-Tuk-Stars. Nein, das sind Gutzli. Ja. Egal, auf jeden Fall, wir haben noch etwas zu verkünden für alle those von unserer Surprise! Community. Genau, all unsere Follower. Jetzt kommt's, wir haben den Preis, weil ihr so treue Fans sind von uns und uns immer wieder unterstützen und machen. Ab jetzt dürft ihr uns du sagen. Geil. Yeah, man, weißt du, das dürft jetzt, die Kleinen. Was? Mann, du. Duzen? Ja. Das bin ich mir überhaupt nicht gewöhnt. Ja, das ist doch egal, das sind alles so Junge. Also ich wäre froh, sie würden beim Sie bleiben. Ja, hallo zusammen, da sind wir wieder zurück, Divertimento auf Dicksack. Nein, Zigzag. Zickzack. Zickzack. Und ja, wir machen jetzt die erste Challenge, die ihr uns so gemacht habt. Die heisst Schuffle. Shuffle, Gentleman Shuffle Style. Und die heisst Tutzeli Tanz. Dann schauen wir nochmal schnell. 2, 1, 2, 1, 2, 3. Du musst schon noch ein bisschen üben. Hallo zusammen! Ja, auftreten dürfen wir immer noch nicht. Aber Genau, wir proben natürlich regelmäßig auch an Sachen, die jetzt einem auf der Bühne nicht so auffallen, gerade bei wir uns. sind uns im Sprachlichen am Weiterentwickeln und eben auch die Moves, Bewegung. Wir sind beides, darf man sagen, kein Tanztalent. Nicht unbedingt. Ich vielleicht noch ein bisschen, nur ein bisschen mehr als du. Das könnte sein. Und wir haben jetzt ein bisschen also Sachen geschaffen. Genau. Und das wollen wir euch jetzt gerne zeigen. Nein, nicht jetzt. Mal. Das können wir auch. Das machen wir jetzt. Nicht, Ich habe ihm jetzt gerade ein paar geile Skills in den letzten Wochen beigebracht. Und eins wollen wir gerne zeigen. Okay, bist du jetzt? Kannst du? Nein. Mach das Hinterschritt. Okay? Tief abgespürt, tief anspannen, Körperspannung.